Оьрсийчуьра дуьненан юкъара бакъоларъярхой саготта бу, низам талхош, оханан баттахь Францера депортийначу Гадаев Мухьаммадан адвокатан гӀо тӀе ца эцна аьлла, Нохчийчуьра кхаьчначу хаамна. Цара Оьрсийчоьнан Ӏедале кхайкхам бина Гадаев адвокат лаца а, дуьненан юкъарчу стандарташца шена тӀехь нийса кхел яйта а йолу бакъонаш хилийта аьлла. Хаам бина бакъоларъяран «Мемориал» центро. Оьрсийчоьнан Ӏедало арахьарчу агентийн могӀаре яздина «Мемориал», амма цо тӀе ца эцна и статус шена. Францехь ехачу Гадаевн зудчо, Марета, лаьцна волу адвокат Немов Александр кху беттан 24-чохь цхьаьнакхетта Соьлжа-ГӀаларчу номер 1 изоляторехь латточу Гадаевца. Цо дӀахьедина шена ца лаьа шен гӀуллакх нахе дийца даккхийта, ца лаьа адвокат лаца аьлла. Амма дехна Немовга шен агӀонча хилар. Ткъа еарин дийнахь даьржина Гадаев шена ца оьшу боху Немовгара гӀо аьлла. Нохчийчуьрчу ницкъахоша бечу тӀеӀаткъамца доьзна бутт хьалха Гадаевс юхатеттира бакъоларъярхойн дехарца накъосталла кховдийначу адвокатера Цветков Семёнера гӀо. Гадаевс тӀеэцна шена тӀебаьхьна бехк. Гарехь харц кхоьллина сурт ду Закан-Юьртахь. Иза 10 шарахь герга хилла а воцуш, цуьнан ненан цӀийнан тхов тӀехь маса топ, патармаш а карор. Гадаевна дуьхьал айдина гӀуллакх, ишттаниг дуьххьара дац. Хьалха а нислора, хӀинца а нисло Нохчийчохь лаьцначо Ӏедалх а, ницкъахойх а вогӀуш воцучу адвокатан гӀо дӀатоттуш. Адвокат тӀе ца эцар ларамаза ца нисло, я иза лаьцначо шегара деш а дац. Ницкъахошна атта ду шаьш тӀевиллинчу адвокатца болх бан. Дукха бу оцу адвокатийн гӀоьнца шайна таӀзар дар дагалоьцу нах. Гадаевн историно гойту иза Францера Оьрсийчу валийча, адвокатийн гӀоьнца шина дийнахь маьрша ваьхьна хилар. КхидӀа хӀума шайн ца хилча, ницкъахоша иза вадор. ХӀинца бац Гадаевца и санна болу адвокаташ, билгалдаьккхира «Мемориал» центран кхеташонан куьйгалхочо Черкасов Александра. Гадаев Мухьаммад коьрта теш ву Нохчийчохь ницкъахоша низам дохош, шаьш лаьцначу нахана гӀело еш хиларца доьзна айдинчу цхьана девнехь. И хьал гиначул тӀаьхьа ехнера цо дозанал арахьа тховкӀело.